Obat tradisional untuk batuk berdahak yang tak kunjung sembuh. Apa obat tradisional untuk batuk berdahak? Kencur. Obat batuk alami yang pertama adalah kencur. Bawang putih. Obat batuk alami yang kedua adalah bawang putih. Jeruk nipis. Obat batuk alami yang ketiga adalah jeruk nipis. Jahe. Obat batuk alami yang keempat adalah jahe. Bagaimana cara menyembuhkan batuk berdahak dengan cepat? Minum air putih hangat. Salah satu cara mengobati batuk berdahak yang paling mudah adalah memperbanyak konsumsi air putih hangat. Mandi air hangat. Minum madu. Menggunakan humidifier. Berkumur air garam. Bagaimana cara mengeluarkan dahak? Tarik nafas dalam-dalam sebanyak 3 kali, lalu sentakan untuk mengeluarkan dahak dari paru-paru. Bila sulit dilakukan, dapat dibantu dengan cara berkumur-kumur dengan air bersih. Lari-lari kecil di tempat. Atau minum teh manis hangat.